Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my experience video. Di video kali ini saya akan membuat video pengobatan domba batuk ya. Kebetulan domba saya mengalami batuk seperti ini videonya. Itu disebabkan saya juga kurang tahu, ada yang bilang kesedak, ada juga yang bilang batuk. Nah, tapi kalau untuk kesedak sudah saya coba urut-urut lehernya dan terus juga sudah diobatin untuk herbalnya juga, tetap aja masih kayak gitu. Dan kemungkinan ini batuk ya. Jadi pengobatannya saya menggunakan obat, ada beberapa obat itu hasil rekomendasi dari para peternak juga. Oke, saksikan terus, cek itu. Nah, di sini saya menggunakan obatnya adalah amoxicillin ya, amoxicillin. Dan amoxicillin ini saya tanya-tanya ke peternakan yang lain, ini aman buat betina hamil juga katanya. Dan ini amoxicillin untuk membasmi bakteri. Jadi bakteri bukan yang disebabkan oleh virus ya, tapi disebabkan oleh bakteri flu, batuk, dan lain-lain. Nah, terus dombanya kan kepalanya anget juga. Nah, jadi ini saya menggunakan Panadol biru, dan Panadol biru ini juga katanya sih aman buat ibu hamil. Nah, kita gerus menggunakan ini, masukin aja lah. Satuin aja. Saya sudah coba menggunakan herbal juga, kayak jeruk nipis dicampur kecap, terus gula jawa, tapi tetap masih seperti itu ya. Mungkin penggunaannya rutin sih. Nah, tapi coba saya menggunakan yang kimianya, menggunakan Panadol biru dan amoxicillin. Nanti kita coba ya. Ini digerus dulu. Oke, ini udah digerus. Nah, ini menggunakan alat apa adanya, lalu kita masukkan ke alat cekok. Mudah-mudahan cepat sembuh dombanya. Dan tadinya sih nggak mau makan, tapi alhamdulillah kemarin udah 1 kali saya obatin seperti ini, mau makan ya, walaupun nggak sebanyak seperti domba sehat ya, tapi ada asupan nutrisinya.
Nah ini udah dimasukin, tinggal ini angkat dikit-dikit, ditutup ya, takutnya nyembur. Setelah itu kita sedot airnya. Secukupnya aja. Nah seperti ini, disisain ruang untuk kocok. Nah setelah itu kita langsung ke dombanya. Oke teman-teman, ini dombanya ya. Nah ini batuk, terus ada pileknya juga. Nah terus dia nafsu makannya berkurang, makanya juga cimit-cimit. Nah langsung kita cekokkan aja. Caranya ini tinggal masukin lewat lubang samping. Pelan-pelan aja. Biar nggak kesedak. Nah ini udah masuk semua ya. Kasih air tambahan boleh. Nah ini udah selesai, mudah-mudahan cepet sembuh. Ini lagi hamil juga teman-teman. Mudah-mudahan cepet sembuh, makanya banyak juga. Nah teman-teman, ini juga kemarin sempet matanya sakit mata juga ya. Di sini sipit banget, nggak bisa melek. Dan banyak beleknya. Alhamdulillah sekarang udah mulai melek lah dikit. Itu kemarin saya tetesin pakai jeruk nipis ya. Bisa dioles pakai super tetra atau jeruk nipis juga aneh. Ini saya tetesin lagi. Dah dikit aja, jangan banyak-banyak, kasihan. Dah untuk penyembuhan obat matanya pakai jeruk nipis bisa, sama super tetra diolesin. Dan mudah-mudahan sembuh. Ini juga dulu pengalamin sakit mata ya, bisa diolesin pakai super tetra sama jeruk nipis. Nah waktu itu saya yang ready ada jeruk nipis, saya tetesin jeruk nipis 2 kali ya, sehari sekali. Dalam 2 hari dia udah sembuh alhamdulillah, dan makanya juga udah lahap. Waktu sakit mata juga makanya cimit-cimit, nih sekarang udah bagus. Terus sempet kena ini gudik. Nah alhamdulillah lah, mudah-mudahan yang si Bitmil ini bisa sembuh pulih, batuknya udah nggak batuk lagi, terus matanya udah sehat, mudah-mudahan ya. Ini juga saya ada Bitmil lagi Garut nih. Ini masih darah kelas B utama ini. Oke teman-teman, video yang bisa saya berikan mungkin sedikit ilmunya, tapi ini saya berbagi pengalaman ya, bukan berarti saya menggurui atau so bisa. Saya pun masih belajar, dan obat-obat tersebut pun saya masih nanya-nanya buat Bitmil, obatnya apa kalau kayak gini kayak gitu. Nah
kemungkinan obatnya yang seperti itu yang tadi saya berikan, itu rekomendasi dari para peternak. Terima kasih teman-teman yang sudah nonton videonya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini. Kalau misalnya teman-teman mau join di grup sharing, barangkali teman-teman mempunyai banyak ilmu, boleh sharing di grup di bawah ini yang di deskripsi. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam next video.